Hodie multum ambulavimus, et erat operae pretium. Illic potestis cernere oculis vestris, fortasse si gemma opitulatur, aurifodinam. Quid significat aurifodina? Est fodina, id est fossa, possumus dicere, ex qua solebant extrahere aurum. Terra arizonica est valde aurosa. Nam etiam Phoenicopoli est aerea, quae vocatur superstitionis montes, ubi multae aurifodinae numerantur, nec non multae superstitiones. Quid nam venit, est ne serpens non dormiunt. Nam multi illic mortui sunt, multi fodinatores, aurifodinatores mortui sunt, et etiam sunt non nullae fabulae indigenarum, quae tractent talia. Sed nolo facere documentarium. Volo vobis monstrare res, hic est paliviridis, illic sunt cacti, ille cactus non habet brachia, et ni habet brachia, minus stabilis est. Hoc explicavit biologa, amita mea, dixit, evolutio duxit hos cactos ad brachia colenda, possumus ne dicere hoc, ita ut habeant contrapondium dum crescunt. Aliter si simplices manent, sic ut ille, faciliter possunt cadere, quia baricentrum, ita dicitur, gravi itatis centrum, facile potest oscillare et potest dende exire e basi holeris, quo facto holus magnificum cadit. Stay tuned.